Hi guys, good morning. Ako kumríksudung ngok YouTube channel so baptungam. Síro ako ngo no appíng kolopé notun vlog ém bomdungku. Odokké appíng kabilang. Odokké appíng ngok channel sé notun é, émpila appíng support bilang, subscribe bilang, aru like bilang, comment gel bilang, kapki dagan kanggela. Odokké appíng kal duto ngo supak okkom iyeji. Ngo supak darop tangela anok légang breakfast mopodung, bíkké school gípénam émpila. Síro oino okkom sin bonai bitomabo, bread aru porok appíng bitubo. Bye. Bye, Anu. Supak Anu bí school gídakbo. Bím mélíkgela ako migomké légang sin ngo síro ruti motomabo. Migom bí sin doi sira dogel gíyé émna, bím sin labitubo. Odokké unyum bí sin muri doyé émna, bím sin naan dok logollo muri ajjoko bidung. Odokké migom bí gídakbo, bí sin office pé. Migom bí mobile lém mépak tungai, émpila ako gíla sulla dungku. Umu bí odokké supak bahir dok gílen gela bye bye biladung. Bí odaiyém sokké gílen gela kalík dami. Bulum odokké ngo supak mélígam gela ako supak ngo gerpénam ager kídídém gergela oying apin yénam lagidubo. Yénggela ajjoko dunam ako Anu bí sin school dokké gídungkubo. School dokké gíanggekola ngom video ladap kanggela bí sémpé sé umo billung ajjoko. Supak bínyigani anni pakdé mursumokabo. Mursumogela anni pakdé TV kallung. Oke bínyim apin dém bigela ngo sin supak apin dopé émna idubo. Odok síro rokomopé airup doni kallungai. Bigela supak ako podong adung. Podong ol dula ansudung, émpila ngo médung síro attar pídém lalenam níkgela attar kílísém ajjoko pirpé émna idung. Gorom din dok attar kílídém léngalík paikubo, supak gorom gípagyebo émpila. Odokké síkír din dok attar kílídém lalenpé émna, appídém kadung, oko okolom lalenpénam aji. Émpil síro attar appídém lalen gela japidung. Attar sé bajeko, émpila ngo dagge olo japing abla mala tetpodung. Tetgela sin akedém pirdung. Odokké ngo wong pirabla mala supak koném sin pirmol letung. Ké attar dém pira dudak do ngolu sé gíadungkubo anni pak sé. Gíanggekula bodmasi arambo kabo bínyigane. Train émna supak khelilung anni dé. Odokké síro ngo oying apin yénam dém sin ngo video langgela YouTube do ilíktung. Appíngé nolu kamadamílo kabilang. Kapé oying apin yéngkan. Síro oko oyingém kéngkan édém bulum kanggela odokké appíngé comment ilo bilangku. Odokké ngok channel sé jihetu notun é, émpila appíng ajjoko aya bilang. Ngok video kílídém kanggela appíng ajjoko like bilang, share bilang, odokké subscribe bilang. Bínyigani dé khelila khelila supak dekko khelidak pasot do ako bínyi Bihu sonam dopé lagikang. Bihu soyé émna Anu bí gamusa dém kabekgela molíkté émna molík bitung. Supak ako soladung anni dé. Bínyim odokké ajjoko yummoka, yubgela Anu bí daropgekula Umu mé urop langkuldung édémpé. Umu bí daropgekula supak odokké muri doyé émna bitonam. Kapé ildun katok appíng. Kadgela nappa dokké yaksa yaksala dolangkuldung. Odokké Anu mé sin ajjoko hondia do porimodung. Odokké porimodak pasot do ako bím TV kamol letung. Bím TV kamol lepada mamla Anu mé disturb da, ajjoko in porimoma. Ako bí TV do kéra dokké gíala kadung, ngo ajjoko moyo sutonam. Supak bínyik annidém annipakdém apin bikabo, apin bigela annidé TV kaldung. Odokké ano bí mobile dém etgamílo bí jat jat séwo moda. Supak sin mobile lok kangge kanggela séwo mobile dung bí. Hi guys, welcome to my channel. Please like, subscribe. Umu bí odokké berrai kama, bí TV dém kaldumílo ngolu gokdak gomsin sékomsin berra kama. Édémpé idak bí. Supak migomké bahire aro oino tani gíma émna kinda, émpila miga ano bí bell dém bara loge loge dorja kuli bikap gída. Iya. Papa ahile. Ngolu supak odokké apin sapin dotobo appíngé, apin dogela supak yupé émna idubo. Odokké sirok video dé séwo pai. Kanggela kabidagan appíng lubilang. Saregama.